Wis, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada benda-benda yang berwarna hitam. Wow, sepertinya mainan-mainan yang berlumpur. Mari kita pastikan. Wadidaw, mainannya sangat berlumpur teman-teman. Widih, lumpurnya tebal sekali. Wow, semuanya berlumpur. Widih, sangat kotor dan berlumpur ya teman-teman. Wih, hehe, kelihatannya sangat keren-keren ya. Wow, di sini sudah ada keranjang. Langsung saja kita kumpulkan benda-benda berlumpur ini di dalam keranjangnya. Wow, lihat teman-teman, sangat kotor dan berlumpur. Setelah semuanya terkumpul, kita akan menjadikan air bersih. Kemudian kita akan membersihkannya. Wih, hehe, ada mainan pesawat sepertinya. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Wow, mainan apa ini? Sangat kotor dan berlumpur ya teman. Widih, ada mainan tank sepertinya. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Widih. Wow, ada mainan motor sepertinya. Wih, hehe, sangat kotor dan berlumpur. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mainan pesawat sepertinya. Wow, sangat keren-keren kelihatannya. Oke teman-teman, semuanya sudah habis kita kumpulkan. Saatnya mencari air bersih. Let's go. Nah, lihat teman-teman. Di sini kita sudah menemukan air bersih. Wow, airnya sangat bersih ya teman-teman. Oke, langsung saja kita bersihkan benda-benda yang terkumpul tadi. Widih, kita bersihkan yang ini dulu ya teman-teman. Wow, kira-kira mobil apa ini? Kita bersihkan. Wadidaw, keluarlah mobil balap. Wih, hehe, sudah bersih ya teman. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Wow, mainan apa ini? Kita bersihkan ya teman. Wadidaw, langsung bersih teman-teman. Yang ini mobil ambulan. Wow, gokil sih. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan selanjutnya teman. Wow, yang ini mobil apa ya teman? Kita bersihkan. Widih, ada mobil off-road. Wow, keren sih. Nah, kita bersihkan selanjutnya teman. Wow, mainan pesawat sepertinya. Kita bersihkan. Wadidaw, ada pesawat tempur. Wih, hehe, mantap. Nah, kita bersihkan selanjutnya teman. Widih, kita bersihkan yang ini. Sangat kotor dan berlumpur. Wis, wadidaw. Yang ini mobil tank tentara. Widih, keren sih. Nah, kita bersihkan lagi. Wow, mainan apa ini? Kita bersihkan teman. Nah, langsung bersih. Yang ini motor Harley Davidson. Wih, hehe, sangat gokil ya teman. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Mobil truk sampah teman-teman. Nice, kita taruh di sini. Oke, kita bersihkan lagi. Widih, sangat kecil tetapi berlumpur. Wow, mobil balap teman-teman. Widih, keren. Wow, mainan apa ini? Sangat kotor dan berlumpur. Kita bersihkan.
Wadidaw, ada mobil bus. Mengapa jalan ini semakin sepi? Tidak ada kendaraan lain yang melintas? Widih, mantap. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Widih, yang ini ada bulat-bulatnya. Kita bersihkan. Wow, ada mobil molen. Wih, hehe, mantap sekali. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, mobil apa ini? Mobil balap berwarna hitam teman-teman. Widih, mewah sih. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, siapa ini? Berkepala besar teman-teman. Wadidaw, Jujutsu Kaisen. Wih, mantap. Nah, kita bersihkan lagi. Widih, ada mainan motor sepertinya. Kita bersihkan. Nah, sudah bersih. Yang ini motor balap. Wow, keren sih. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, yang ini sangat besar. Mainan apa ini? Kita bersihkan. Wow, langsung bersih. Yang ini mobil bus double decker. Wadidaw, keren sih. Kita taruh di sini. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wih, kita bersihkan yang ini ya teman-teman. Wow, ada mobil Lamborghini. Widih, sangat mewah sih. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, mainan apa ini? Sangat panjang. Kita bersihkan. Wadidaw, keluarlah mobil truk trailer. Wih, hehe. Untuk mengangkut mobil mewah ya teman-teman, kita taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, sangat kecil. Kita bersihkan. Wadidaw, ada motor balap mini. から迫ってくるのが1番の佐々木幸輝です。4番の竹島は4歳からポケバイの Widih, gokil sih. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Mobil balap teman-teman. Wow, keren. Nah, kita bersihkan selanjutnya. Widih, yang terakhir ya teman. Sangat kotor dan berlumpur. Wih, hehe, ada pesawat terbang. Wadidaw, mantap teman-teman. Kita taruh di sini. Oke, semuanya sudah habis kita bersihkan. Wadidaw, mainannya keren-keren sih. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.